Oh, dah mah. Kali jawi dah diagiah urang dah. Kapalo lah sakik. Ka bilo sia ka dibawa kawan ko lah, kawan cari tu mah. Paniang pulo dah nyo. Jawi den 20 juta bali urang dah, dia tim piala dah. Ado baco lokal deh ko. Ah, iyo lah, panik pulo dah. Bisuak den cari urang tu nyo. Kok kariah urang tu den tukiak kok lunak den sudu. Jadi baa caro kali amuah kalua tu indak. Ado lah sakik kapalo awak nyo mah kini ka. Baa caro den. Kawan ka cari indak lo ado sabuah dah. Jadi dulu kawan nan di bana tu. Asa payi wadahnya ka jo piri dah nyo, dibawo jo piri surang ka. Kalau dia amuah lah jo piri ka. Dibawo, kalau jo piri, mah ni cari urang tukang pakai jawi tu ka. Ndak, jadi lah nyo, mas, bahwa manjadi lah, Eh, kanakan, mari lu, kanakan. Kanakan, siko lu. Apo kaba, Mak? Ado kaba, Mak, ciek. Kaba awak ka takah tu. Kanakan. Apo kaba, Mak? Ka mano, apo? Mano ka mano, awak? Kapalo pusiang, bali jawi 20 juta nak dibayia urang lah. Baco dah tu, kanakan. Tu, Bang. Tu lah diambiak bali jawi dah. Kito tunggu kaduo lai urang mambali jawi tu. Urang sia ko? Tahu urang sia namo ko lah, ndak tahu, ndak kenal urang mambali jawi tu dah. Rumah tu. Rumah lai. Tu, tu masuak. Kini ke kiro pai rumah ko. Pai rumah kini, hari jam 10 ah. Mungkin lah lalu ado sa, cek urang nampak urang ko. Dah lah, ni. Jam 10. Iyo, go lah, ndak lalu ajo, go nak. Yo. Jadi dah. Jadi nah tu dia kacak ndak lai. Nah, nah, nah. Iyo, ndak ajo lampu. Yo, iyolah. Kacang mamak, jangan kacang nak, kan. Nah. Lupo jatuah mamak ko. Di ma jo Peri, Ndi? Yo, di tadi lah sabab lah, jo awak duduak siko ni, Andi dah ni. Mano, Ndi? Yo, dalam, yo, istirahat. Oh, istirahat. Bialah, awak tunggu deh. Ah, agak baru. Ado, taragak main kamari nyo. Oh, taragak main, nyo lagi istirahat selalu. Ah, yo, bialah awak tunggu deh, tunggu kalua ko. Yo. Ah, nyo ko kalau nak timbul, nak bek luar tu. Yo. Bialah, nah, dah. Ko yo, tak keluar. Ah, parah, nah, dah duduk, ya. Dah, tahunnyo lah, gandahnyo, tapi kilek kan babayun tu. Oh, mamak ko. Tapi yang ma, ado larang apa? Ah, mungkin urang ado rapek lah ko. Jadi tu lah, awak lu sonta lah, batanyo lah urang kami, kan, tak? Tanyo lah urang. Tanyo kami tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo, Jo? Ado ka Peri, mah? Ma Peri, yo? Perinyo lah lagi lalok. Lalok? Yo. Ndak bisa jagonyo tu? Oh, kini bisa jagonyo, Jo. Oh. Ndak masalah apo tu? Ndak ado, wak, urusan mah tu. Yo. Wak batanyo ka kaliannyo. Oh, Pak. Yo, urusan ajo tanyo. Urusan, urusan ajo. Yo, wak batanyo siko, ka nampak duduak batigo urang. Duduak dulu, Jo. Ndak. Ajo disuruah duduak, lamo ajo duduak. Dah duduak dah, dah. Ajo batanyo tagak. Ado urusan jo anu duduak dah. Tibo hari jo nyo. Ah, bancak dia. Ah, kau bancak di mano jo nyo? Kau di mano? Ajo ditanyo dah, wak. Ayo. Ah, kau dia. Kau dia. Kau dia, kau. Eh, ha. Wah. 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 Hei, mangano kau? Terus lai. Ah. Oh, baduo-duo lah, baduo. Eh, tunggu lu, Mak. Hei. Tunggu lu, Mak. Bapa, hei, jangan cakap, hei. Wah, hei, hei. Ha, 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 ha. Ha. Anu mah ko. Hei. Apo salah ko, ah? Eh. Kau iyo lah tangah kau lewat, eh. Ah, dulu sekolah. Aku nak main buhan. Tanyo je lah gayuang. Tu lah, Mak. Buah je, weh, caliak lah, Wak. Takah iko je, Mak. Awak dari tadi kan di siko. Ya. Awak pai mancing ajo. Ha. Kecek si Anggi samo si Fendi ajo di dalam. Ya. Lagi istirahat. Tibo mereka baduo ko manggadang-gadang. Apo karandak lo kan baduo, dek ko cekak, eh. Oh. Inyo dek paneh, kecek ajo utang. Ya. Ha, tu tu. Jadi cekak-cekak baduo. Tu ado masalah, eh. Nah, tadi nyo batanyo tadi, model kambang kapak lah pakai jo ko. Ya. Coba, ma Feri ka iko. Karek. Dah, dah. Iko mulai lu, ah, anggota gua. Kau tolong lo, eh. Ya. Ya. Ah, nyo duo lo, yo, mak kuratan, eh, kan? Duo, Mi. Duo, Mi. Ni tantu jo urang tu. Ya, awak tu nak tantu tu, awak langin dia ke iko. Iyolah, tiok-tiok tamu tibo nak tantu tu ditanyo dulu. Iyo. Iyo, kalau sopan ditanyo tu nak. Jadi kawan-kawan nan biaso awak tu, ah. Inyo kan main baduo. Iyo, baduo. Ado yang kasar lo caro, eh. Ah, iyo tagaknyo. Jadi, assalamualaikum. Ih. Mari ja kalua tu. Eh, kan terjadi masalah tadi lah bacakak awak sado. Ah, masalah, nah. Masalah teko ko malah yo. Weh, ampek dek awak duduak tigo siko. Suyo ado ampek dek awak dah. Ya. Ampek suyo siko. Ado ampek dah. Jauah, eh. Apo coba? Bana ampek awak siko mah. Ya. Ke dalam. Lalok. Ndak bisa diagiah tu. Iyo tu. Ndak manyo latiah mah. Awak tu anjak kareh kecek tu awak bawa kalua. Awak lomba dikaja kalua. Ya. Ari kaja kalua cako mah awak nantian. Awak duo je kanakan awak tu, ah. Ha, jadi kanakan awak tu mah lah dipuli lo tu, ah. Awak lah bapuli lo je nyo nan batanyo tadi. Ha, tu caro urang yo. Ha, buyuang manyasia nyo ko. Iyo lah, tibo tu iyo awak nyasia lah, masalah ko. Ha. Banyak caro buyuang tu. Dipijam sabalah sajo bayuang. Tanyo tu ditanyo dulu. Ha, tanyo sabalah dulu yo. Salasai ko nanti ditanyo baliak timbang. Iyolah. Yo. Kalau ditanyo sabalah ni, salasai tu dah. Cak dah. Takana buyuang mah kan dah liek apo, liek pantas mah. Asa salah ambo tu lah jawab samo kanakan ambo tadi. Kanakan ambo, ambo duo datang tadi siko. Kareh jauah ambo, ambo kalua. Ado dikaja ambo, ambo nantian. Masalah tadi di dalam. Yo, sabuik yo. Awak lepak-lepak tu diliek kalua awak. Itu yang terjadi jadi ya. Ah, iyo. Nah, tujuan awak masuk kamari ko. Ah, yo, tanyo tu, maksud dia karano urang duduak tu, kasih tau awak tanyo bali jawi, awak dah dia urang dah. Awak namo urang dah, dah beh awak dah. Ya. Tapi awak tu bakawan jo Piri. Ah, Piri kan nonton kawannyo. Oh, itu. Jadi, masalah jawi. Ya. Pitih alun manarimo. Alun lai, 20 juta. Ha, jadi bara hari parjanjiannyo maleset, eh? Parjanjian 15 hari, nyo lah 20 hari, ya. Ha, tu dicari ka mayik siko. Ha, dibayia mola ka Piri. Ha, ditanyo buyuang ko, jak kareh jauah dinyo. Tu tadanga awaknyo. Awak lupa kalua, awak agiah lah antah tigo ka, ya. Ha, diambunyo. Ha, tu caro yo. Jadi, si buyuang kan nak kana sapo, mungkin nak kana awak lai katahuan pribadi. Sabagai saluang puluah angok, kuih pandai, tolonglah ganang ya pitih bali jawi cako yo. Ah, ya, insyaallah tu, insyaallah tu, Mak. Ya. Kalau tolong dek awak lah, masalah tu selesai dulu bali jawi tu, ah, lah, selesai lah. Ah, ya. Inyo tadi awak nak bali jawi, waktu nyo kareh jauah jawi tu lah elok urang, eh. Ya, inyo kareh jauah. Kau jangan tawak namo apo. Awak tadi bali anu mah, dia tadi awak pasu marah yo. Ya. Tapi baa lai malah lago awak siko. Sana malu awak siko rumah buyuang ko. Ya. Ah, tapi baa lai ndak tabik musi, baa tabik musi lah kato ado kareh. Hanyo diambunyo awak kalua, awak lomba langkah ka balakang. Ah, tu caronyo yo. Terjadi cekak di bawah, eh. Ah, bacakak. Mah tu bawa urang manggari mah. Urang manggari tu awak sadang gabah, ndak tampak urang tibo tu awak tu. Iyo, dalam sunyi dapak-dapak je urang bunyi tu, tu kajuik awak jadi, eh. Ah, iyo, itulah. Ah. Kini kan lah salasai namo, Bang. Ah, kini lah mamawan, lah salasai sudah lah, eh. Ah, jadi tujuan mukasuik kami tabuti lansuang. Dek karano ajo kalua, ajo arik, urang tu tamanuang ka ampek-ampek, eh. Ya. Jadi, tatuju langkah kami, ayo tu nau tanyo ka ajo mah. Baa kok bisa tamanuang ka ampek tu, jo arik? Oh, itu nah, yang tanyo, kan? Ya. Jadi, dek karano nampak nyato namo, eh. Ah, ya. Ya, suluah batawi balanggang tang banyak, dah buyuang tajadi, eh. Ya. Jadi, kini itu buyuang tanyo. Ah, ya. Itu gampang manunjuak di muko, eh. Ah. Nah, kalau itu, oke, ulang-ulangnyo lah kami. Ah, insyaallah ya. Dia mangaukan sakali kameh, nama mancuang sakali pituah dah. Kalau mancari ka pandai ko, ndak bisa tibo kini, langsuang kini tu ndak bisa tu.